Aunque no crean, voy a contarles algunas cosas. Primero, yo soy de Costa Rica, pero no crean que todos son así. Allá hay gente fea también. No, es que la gente me ve y no cree. Yo fui feo, pero feo. Feo así, con F de culo. Yo era feo. La gente me ve y cree que toda la vida he sido un rico. No. A mí me tuvo que parir mi tía porque mi mamá no quería. Cuando yo era niño, yo era un niño feo. Yo estuve un tiempo con los Boy Scouts. Me iba de campamento y los coyotes hacían fogata para que yo no me acercara. ¿Es en serio? Y me pasaban cosas feas. Una vez me perdí. No me gusta acordarme porque... Perdón, no me gusta acordarme, me perdí, un mes perdido, nadie me quería buscar. Vean que si yo era feo, cuando me encontraron, ¿saben cómo me encontraron? Con la ouija. Pero ser feo no es un problema, ¿verdad que no? ¿Verdad que no? Yo lo sé, todavía me decían que era feo, me decían que era más feo que una cosa, más feo que... Me comparaban, dicen que soy más feo que un supositorio de habanero. Eso es feo. Pero por dicha, ser feo no es un problema, yo lo sé porque en mi familia todo el mundo era feo. Todo el mundo viene en pareja, ¿verdad? Aquí. ¿Todo el mundo viene en parejas? Sí. Qué lindos son. Yo no tengo. Mi última novia era indigente. ¿Por qué se ríe, muchacha? No se ría de eso, es que mi novia era indigente y no hay que reírse de eso es muy fuerte. Además es muy práctico porque yo la invitaba a cenar y después la dejaba en cualquier parte. Me da vergüenza. Ser feo no es un problema y yo lo sé porque en mi familia todo el mundo es feo. Viera mi hermana. De niña la atropelló un coche y quedó mejor. Mi hermana era fea. Mi hermana una vez le salió Drácula en la noche de frente así. Él mismo se clavó la estaca cuando la vio y dice, bueno, que amanezca, gritaba Drácula.